Se te ven las Claro. ¿Estáis de acuerdo que la gente que ocupa 2 sitios en el avión tiene que pagar el doble? Sí. No, ¿Estáis de no, no. acuerdo? No, otra cosa, no, eso no. Es injusto que una persona que pese, es un ejemplo, 120 kilos. 200 kilos, entre el avión con una maleta y con una maleta pequeñita y luego Bravo. un hombre como flaco que vaya al avión con una mochila un poco más grande y no le dejan pasar y tiene que ir abajo del avión. Eso es Sí, injusto. sí. Te A renta, mí que te, es te renta injusto. que te coma la otra persona y entras con ella Es dentro que de la tú- barriga. Es que el problema es ese, es que tú pagas por la maleta Eso es más injusto. grande. O sea, estás pagando por tener la maleta más grande, pero en el momento de sentarte el asiento estás ocupando medio o otro directamente y solo estás pagando un asiento. Es diferente, la maleta tú la pagas. La maleta.